Bueno, aquí estamos en una fogata a la orilla del mar. Miren, ahí está el mar. Estamos en la noche aquí en una fogata, pues festejando con las energías. La luna está ahí bien cerca. Viera cómo está de iluminado. Bonito está, como está oscuro, y la fogata pues se ve bien estrellada. En la Costa del Sol, en un rancho. Aquí en la noche pues hay una fogata aquí alrededor. Refrescándose en el mar. Hola. ¿Cómo está? ¿Está bien? ¿Le gusta la fogata? Está bonito. Por allá viene apareciendo otra señorita que viene con su silla. Ahí está el rancho. Miren qué bonito. Allá hay piscinas, allá hay... Ahí es la casa del rancho, la casa donde nos estamos quedando. Unos días aquí pasándola bien, con la familia y con todos. Es la casa, miren. Aquí está, y aquí anda en medio de la arena, y allí a la bajerita está el mar. Miren, allá están unos comiendo. Ahí celebramos ahora el cumpleaños de mi esposo. Miren. Ahí es la entrada, miren qué hermoso. A la orilla del mar. Vénganse para allá, ve. Ahí se ve oscuro porque ahí ahorita está el mar. Miren. Solo se oye porque apenas se ve esto blanquito. Necesitamos luz, pero ahí está el mar. Necesita la fogata. Voy a bajar un poquito al mar. Estamos todos a la orilla del mar. A ver, voy a bajar un poquito aquí. Miren el mar. Creo que no se ve nada. Aquí voy a la derecha. Apenas se oye el calor en el mar. Miren, no baja mucho. Y ahí está el mar. Ahí llega. Ahí está el mar. Aquí voy hacia arriba un ratito más. Pues aquí lo voy dejando con estas imágenes de nuestra noche, una fogata. Aquí está la gente bajo las estrellas. Ahí está. Ya vamos a sentar. Miren qué bonito. Hasta un nuevo video. Bye bye.